tere kõikidele vaatajatele, see on väike õpetusvideo, kuidas paigaldada E34 lähitulesse Peak Xenoni projektor. Hiinast ma tellisin paar karpi. Karbi sees olid siis ühed vägevad projektorid ja kruve, kinnitusi ja muid vigureid. Mul on E34 lähitulesid päris mitu tükki ja ma võtsin lihtsalt mõõtmiseks ühe suvalise tule. Ja teeme selle lahti ja vaatame, mis siin sees on. Okei, vaatame siis selle luubi koos üle. Ja nagu näha, siis see luup ei ole kõige paremas seisukorras. Tal on näha, et siit on sulama hakanud. Ja ta on sulama hakanud just kõrge temperatuuri pärast ja sellepärast, et see projektor on plastmassist. Mõned originaalid peaksid olema metallist. Kui ma selle sisse panen, siis on näha, et ta on umbes seal maal, kus ta hakkab pirni pealt valgust nagu peegeldama, võib-olla natukene madalamal. Aga esimene asi, mis ma praegu teha tahan, on mõõtude kirja panemine. Et vaataks, mis on põhilised nagu mõõdud ja näitajad sellel tulel. Vahepeal ma tegin 2 metallist kinnitust luupidele. Ja idee on siis selline, et metallist tükid istuvad siia keskele. Mul olla see päris paigas. Niimoodi. Ja siin keskel on nüüd pesa või kinnitus siis selle luubi jaoks. Ja luup kinnitub seespoolt väljapoole ja läheb sisse. Aga ma pean kinnitamisel tähele panema seda, et luubi kaugus jääks sellest ülemisest toetuspinnast siis 9 mm kaugusel. Siin ma saan näidata, miks luup peaks olema 9 mm kaugemal kui seesama sirgepind. Just sellepärast, et luubi kaugus sellest tavast on natukene liiga eemal. Kuid peab tunnistama, et väga palju see ei häiri, aga see annab ikkagi oluliselt rohkem juurde, kui luubi kaugus on klaasist õigel maal. Nii et soovitan rohkem vaeva näha ja siia alla mingisugused kõrgendused või mingid seibid või mingid asjad nagu paigaldada, et see luup oleks allpool. Nii, praeguse seisuga ma suutsin luubi ära kinnitada. 4 kohast on kinni ja hetkel veel 2 kruviga on see ülemine osa kinni. Ja luubi kaugus klaasist on oluliselt parem. Nii, sain reflektori seest tühjaks tehtud. Natukene tahab veel puhastamist saada, aga saan esimese testfittimise ära teha. Sest ma võtsin siis pirni kinnituse ära, aga samas ma jätsin alles need nagad, mille külge kinnitub siis see tagumine kate.
järgmisena me peame siis tegema maanduse lähitule pirnile. Ennem käis maandus läbi selle metallist korpuse, aga nüüd on need korpused siin eraldatud. Ja ma pean leidma viisi, mismoodi ma saan siia viisaka maanduse. Aga see keskmine klemm läheb ikka oma koha peale. Ja teine asi, mida ma tegema pean, on siis selle samuse esimese klapi jaoks ma pean paigaldama ühe pistiku. Ja ma otsustan selleks kasutada Superseal pistikuid, need on veekindlad pistikud. Ma pean siia lihtsalt nagu ühendused ära tegema ja need kuidagi kuskilt nagu välja tooma. Hetkel, mis veel teha on see, et ma pean siia veel maanduse tekitama ja siis ma saan selle tagumise katte tagasi peale keerata ja ongi esimene tuli valmis. Sain tulele uue maanduse paigaldatud. See jääb täpselt nagu pirni alla, siin all on üks kruvi. Tegin ka uued juhtmed ja samuti ka keskmise plussi siis. Ja nüüd on veel jäänud viimane sobitamine. Ma vaatan, et ma pean vist selle väikse nurga alla keerama, et paremini ära mahuks. Nii, et üks tuli valmis ja põhimõtteliselt ma pean teise tule veel tegema ja siis ongi kõik. Teise tule lihtsalt nagu kokku panema. Ja vägev, varsti saab katsetada.